Hei si mer dann bei engem Mads Play, natierlech mat ärem Mad wéi ëmmer. Dat Ganzt gëtt iech natierlech presentéiert wéi ëmmer vun aats.lu, All About Computer Solutions, alles wat mat Computeren an Internet Hosting ze dinn huet. Jo, a wéi gesot, ënnen ass et verlinkt. An dat ass déi zweet Saison. Jo, ech hunn vläicht elo eppes ganz Dommes gemaach, ech hunn mäi Pferd mol fortgeschéckt, mee et ass och egal, well en net méi do war. An da lucke mer mol, wat mer elo maachen hei sollen, mussen, dierfen. An Blendgranate, Granate, Sabotageladung. Geet elo eng Kéier. Genau. An dann eng Kéier. Oh, dat geet jo wieder. Ratatatata. Dann hätte mer schon erëm ee manner op der Welt. A wann all manner op der Welt. Da waarde mer einfach bis eise klengen Mist, Misti erëmkënnt. Hier ass schlicht eisen Tank. Rutsch. Ja. Ah, wéi der matkritt, sinn ech am gaange fléiss fläisseg Videoen ze maachen. Jo, déi lescht war war e bësse méi kuerz gewiescht, mee et ass awer och egal. Wann se mir iech elo gefalen, ech gesinn et sinn awer quand même nach Leit wou ëmmer erëm kucken. Jo, ech si schon schon iwwer 500 Views sinn ech. Dat heescht wann der elo kuckt, natierlech sinn et oder elo op der Internet op enger Säit sidd, dann sinn et wahrscheinlech scho méi wéi iwwer 500. Hä? Pixelfehler? Dat ass e Pixelfehler. Dat doten ass e Pixelfehler. Doten ass e Pixelfehler. Ja, a wann d'herno erëmkënnt, dann gesi mer wéi et richteg ausgesäit, well doten ass e Pixelfehler. Eindeutlech. Jo. An dididididi. Ech weess net. Kann jo villäicht sinn, dass hatt eventuell geduet huet. In einem unbekannten Land vor gar nicht allzu langer Zeit war eine Biene sehr bekannt, von der sprach alles weit und breit. Wéi gesot, kann jo och sinn, dass et dat geduet huet. A ween soll déi Binne do gewiescht sinn, hä? Ween ass dat gewiescht? Sot mer et, wësst der et? Und diese Biene, die ich meine, nennt sich Maja, kleine, freche, schlaue Biene Maja, Maja. Jo, gell, wéi gesot, d'Maria, dat war d'Maria. Ah, esou klenge Scherz am Rand muss och heiansdo sinn. Wenn déi awer mam Tetris, ech hunn se, ech hunn se zwar witzeg fonnt d'lescht Kéiers. Dir wahrscheinlech net esou, mee du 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 du. Elo muss e kucken, dass et wieder Maya-Lidd aus dem Kapp erauskritt. Ja, firwat mécht en dat alles? Well en net kann! A mat wat? Mat Recht! Jo, net rechent, mat Recht! Jo, na de Pixelfeeler gesi mer nämlech. Ah komm, gi mer einfach hin hei. Dann hu mer se alleguer zesummen, wou mer brauchen. Brauche jo keng 5 Stonnen hei. Ah. Jo, jo, fir däi Versoen do, déi décken Iesel do, ka jo net sinn. Äh, Unterwelt. So. Na, dann holen wir nach ähm, Liewerem, ja. Da gesehen wir. So halten sich Liewerem. Und diese Biene, die ich nenne Maja, kleine, süße, freche Biene Maja. Ech verspriechen, ech spillen haut Biene Maya Lidd neméi. Versprach. Ja, meine Arbeit ist fast vollendet. Es reicht. Jo. Ech weess net, am Ufank ass dat vläicht relativ schwiereg, mee Jo, an schonn ass et. An dann, vue que dass ech elo d'Aarbecht gemaach hunn, da kënnt elo dann d'Tabell elo getrëppelt. Mam Pixelfehler. A lo gesitt der wéi et richteg sollt ausgesinn. Peter nach emmer falsch! Was ist dat da fir Kack? Ja, ihr seid gehaftet. Genießt die Gastfreundschaft der Republik. Ihr werdet euer ganzes Leben dort verbringen. Jo! Hoffentlich macht ihr das Richtige. Ich freue mich schon darauf, euch zu befragen. Das fühlte sich gut an. Ihn auszuschalten war Wat steet do? Terror. Dat doten ass zwar elo wierklech eng nei Saach, dat doten. Ja, bla bla bla. Hunn ech gären. Du bass och sou aus dem Réisten. Mee wa mer elo wierklech kucken, real. Dat huet iergeppes an der Forest do stoe gehat, mee wat? Huele mer dat doten. Huele mer dat mol un. Genau. Ab doriwwer, doriwwer. Wéi gesot, muss ech eng Kéier kucken, ob ech do eppes maache kann. Da fléie mer mol weg. Zerstöre imperiale Blablabla. Dat ass jo net hei, dat ass jo zu aneschters. An da weess ech och souguer wou dat ass a wéi ee Quest. Ja. Spricht mit Lord Sash. Ah nee, Saint Laurent. Lord Sash ass eppes aneschters. Deen meng deen déi aner Saach kuckt, meng aner Storyline, deen weess wien Lord Sash ass. Do denkst du, hä? Lord Sash? Ech weess net, ech hat elo Loscht erëm e Lidd ze spillen, mee ech hunn éierlech gesot, ech spillen dat jo elo net méi. Hm? Ech man do raus, soss kommen ech op déi domm Idee dat eng Kéier wëllen ofzespillen. Ja, dat ass wann ee Youtube déi aner Säit och nach op huet. Jo, wa mer déi komplett Questen hei gemaach hunn op Nar Shaddaa, jo, dann maan ech och nach d'Bonusrei, well déi gesinn ech nämlech hunn ech och schonn op. Dann ass dat relativ cool. Da kucke mer wat mer dono maachen. Klassequest, Flashpoints fir dat doten, fir, fir, ah jo, dat ass wann ech eben wëll Video maachen, dann hunn ech Flashpoints drop gewiescht. Jo, ech maan Videos mat Flashpoints an Raummissiounen. dass dir der och awer regelméisseg erëm kréit a kucke kënnt. Ech mengen, et ass jo awer just dat Mindest, wat ech fir iech ka maachen. Jo, ja, dat heescht, wann der dann elo ab dësem Zeitpunkt hei jo elo kuckt, dann bréngen ech pro Woch raus 7 normaler, wéi dat heiten. Ee Special Sonndes, dat heescht déi 7 ginn, also ass jo all Dag ee Méindeg, Mëttwoch, Donneschdeg, Freideg, Samschdeg, Sonnden. Dann Sonndes kënnt dann de Special ëmmer raus, oder den Extra, wéi ech en nennen. An jo, an Mëttwochs ass dann ëmmer den, oh, denk ech giff da lo kommen, drop kommen, den Storyline, genau do war et. Do ass ëmmer den Storyline dann vum Sith Inquisitor an do gesitt der, do geet jo och relativ vill méi schnell. Ech hat jo eng Kéier kuerz ugefaangen mat deem heiten esou ze maachen an dat war eben déi Ännerung wou ech mer eigentlech hat, wou ech gesot hunn, okay do kënnt eng Ännerung an do war dat Ganzt schonn alles bësse geplangt, geplangt awer nach net opgeholl. Ah ja, okay, wann ech och de Wookie als Ziel huelen. Nee, mee... Oh, dat ass, dat ass mol eng interessant Saach. Bam! In your face! Ja. Dum, du dum, tsch, dum, du dum, tsch. Ah, do kënnt nach eppes ofzehuelen. Ja, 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 wat hu mer dann? Unterwelt. Da kann man och hei Archäologie maachen. Kraftkristall. Ja, ähm, ech hat et ja schon eng Kéier erkläert, et kascht Credits. Ech hu Credits, dowéinst kann ech maachen. Ah, Königreich eng Tarnung. Ja, am Moment mat den Projeten sinn ech gutt ausgefëllt. Bah, ech kann Iech jo e bëssen erklären, wéi, wéi ech dat Ganzt maachen. Dat ass ganz einfach. Ähm, Beim Sith Inquisitor, mir ass den Numm elo net méi agefall, do spillen ech ebe ganz normal meng Missiounen vir, sou ass aktuell wéi ech et maachen, an wann elo soubal eng Storyline kënnt, gëtt opgeholl. An jo, an dowéinst däerf ech awer am beschte keng aner Opnam méi dran hunn. Well soss kéint sinn eventuell dass ech se vermëschen. Oh schlecht. An da maan ech d'Story d'Story-Missiounen alleguer komplett an engem Rutsch duerch. Da sinn déi nämlech och da gemaach. Jo, an dat dat ass dann eben, dat leeft da sou schéi gemittlech. Dat heescht, soubal ech eben elo hei zum Beispill dee Video gemaach hunn, rendern, an gëtt gerendert an dann Andeems wou ech erop setzen zocken ech einfach bëssen normal Missioune mat deem aneren. Ass dat, jo, ass dat relativ interessant a gutt. Jo, dann wéi gesot, ech kann iech just opruffen, maat, wa wann iech ee Spill gefält an hei an do, traut iech, maat esou Let's Playen esou wéi ech hei, wéi gesot mäin Mads Play. Oh, hie gëtt awer relativ gutt eent. Ja. Gesitt der wéi fair dat ass, wéi ech him hëllefen. Einfach no kucken. Nee, wéi gesot, ähm, maacht roueg Let's Playen an hei an do. An ähm, am beschten awer och mat Toun. Mat Toun ass ëmmer am beschten. Dann héiert een. A wat mir awer opgefall ass, ganz, ganz am Ufank war ech jo e bësse méi, ah, méi zeréckhalend an hei an do an esou. Siehst du, da lo eben schwätze ech e bësse méi esou an hei. Bëssen méi Epics. Oh, dat ass Epics dat doten. Oh nice, nice, nice. Cool. Ja, nee, mee elo schwätze ech och bësse méi an ja. Ja, schon hei sou d'Gefill schon e bëssen ADS. Ja. Computer ist schon fort. Bonusmission ist geschafft. Das ist Kompi. Kompi, Kompi. Kompi, Kompi. An awer lo mol éierlech gesot. Wat ee méi wäit am Level vir ass, wat dat Ganzt awer och vill méi einfach ze spillen ass. Ja, well wann, wann der iech nämlech elo wonnert, jo mee an der leschter Kéier esou, esou wéineg, esou, esou niddregen Niveau, jo ech hunn vill Weltraummissioune gemaach an och nach 2, 3, 4, 5 Instanzen, respektiv Flashpointsen. Entschëllegt wann ech ëmmer Instanze soen, mee dat ass eben vum ale WoW ass dat nach hänke bliwwen. Nee mee dat heescht wann ech méi héich am Level sinn, deementsprechend kann ech iech och nach esou schnell wéi méiglech en Specialch ëmmer opbréngen. Ah wat mat menger Stëmm erëm lass? Putain! N'importe quoi! Hä? Wéi gesot, positive Kommentar kënnt dir roueg hannerloossen, do sinn ech ni ofgeneigt. Ne negativen natierlech net, well ech keng Perruque verdroen. Dach, ech verdrinn, ech verdroen se schonn, mee et soll, et soll jo awer och. Hand a Fouss hunn. Hat ech schonn eng Kéier gesot, et si verschidde Leit soen, jo Geld Geld schreift just positiv Saachen, mee weess wann et ass iwwermor gesch ech mengen hat ech schonn eng Kéier erwähnt, dann hu ech gesot, jo Geld sprich Geld op Däitsch sprich normal, jo ok wat ass normal? Jo normal ass ëmmer relativ, a relativ ass dass ech hei keng Dénge méi hunn, ja blablabla pünktlech gelift ass Perfektioun. Äh, nix Gefährten Geschenk. Kraftkristall. Ja. Fir Papa lo Kraftkristaller versicht ze kréien, das ganz einfach. Papa brauch se fir säi Sith Inquisitor. Säi Sith Inquisitor ass nämlech Sinnfertigung. Net sinnfrei, sondern Sinnfertigung. An dat heescht, hie muss Sinn fertegen. Oh, ah, da kann ich rëm zréck bei d'Hütenkartell. Ah, oh, ass zwar noch, nach relativ fix gaangen, wann een bedenkt, dass et esou wäit huet missten hingoen, fléien, trëppelen, wat och ëmmer, ja bla bla bla. Steet virum Imperial, oh lol. Einfach nëmme ragoen, alles néierschnetzelen an et wäert d'Saach an Rare mee nee, ma nee. Dat hunn ech elo net gesot. Du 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 du. Ech wëll scho ganz Zäit lues wat ech do dran hunn. Du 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 du. Ja, ech mengen hei kréien ech elo en Implantat, wann ech mech net täuschen. Jo. Genau was ihr wolltet. Genau. Geld. Ah nee. Das war kee Geldpot, mä léiwen Alen. War relativ schlecht drop ass dann. Unterwelt. Unterwelt. Ich melde mich, wenn ich was erreicht habe. Uff, dat kann nach laang daueren. Oh, war dat lo fies. Dat war fies. Jobanky. Jobanky. Dat ass sou schwul ass dat. Sengem Sproch. Ech kéint den Joe Banky an den Joe Banky. Oppu Toppi. Oppi Toppi Mutti. Gucci Fucci. Fujiyama. Des Todes. Reng theoretescherweis kéint ech elo schonn d'Opnam hei stoppen an Iech schéin Have a nice day wënschen an herno weider. Nee, ech maachen et elo net. Ech weisen Iech nach wou de Lord, nee San Loran ass. Das lo. Uh, ui, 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 Captain, Captain. Äh, Rotlichtsektor gesichert, okay. De Captain, äh, Captain, Captain Blaubär und seine Crew. Willkommen. Bitte wählen Sie eine verfügbare Reise. Fléien wir awer lo mol nach dohinner bei de Captain Blaubär und seine Crew. Babop, babop, babab. Sie fliegen und sie fliegen und dann. Dat huet och elo keen héieren, dat doten. Äh, ja. Äh, muss mer elo dohinner. Ja, dat dote mengen ech, do ass eng Missioun, dach do ass Quest-Missiounen fir den Soldat, Kopfgeldjäger, Imperialen Agent, jo dat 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 ass eben déi fir si ass dat. Ja da do kënnt der dohin. An ech mengen ass et mat eis hei oder mat deenen aneren? Muss lo kucken. Ech mengen et ass mat deene Béisen. Béis ass ëmmer eng ass ëmmer relativ um Sith Imperium. Jo, wou een den Datacron hätt kinnten huelen. Ja, mee wouhier weess du dat? Well ech scho gespillt hunn. Dat ass nawell judd. Do hues de mol gutt geschafft, mäi léiwen Alen. Du bass all däi Geld wäert, wou ech der net bezuelen. Jo, ech géif iech soen, da weisen ech iech just deen heiten nach, deen heiten, ob ech quasi unhuelen etc pp. Dat sinn der nämlech e puer Stéck an dann wär et dat. Ah nee. Da ass déi dote Wuhlmissioun. Ah, bah. Äh, komm. Schwätze normal mat mer. Seid leise. Ah. Diese Gebäude sind zwar verlassen, aber man stößt immer Zen Lauren, republikanische Ja. Mhm, mhm, interessant, interessant. Mhm. Wollt ihr mir nicht... Mhm, mhm, mhm. Warum? Ja, ja, ja. Mhm, mhm, Ich okay, hab's okay, okay, okay. Mhm, Schon mhm. ein... Soll ich zurückkommen? Ja, okay, gut. Gesäis de, wéi gentil. Ja. Also, Zugangs, Zugangs an Zugangs. An dat ass do am Eck do, blablabla. Dann gesi mer eis. Uhu, c'est quoi ça? Äh, ja, gesäit gay aus. Da gesi mer eis dann déi nächst Kéier elo erëm. An dann wënschen ech Äech en Have a nice day.